Niaj xyoo tawm caij ntuj tshiab, ntxuag xyoob ntsuag ntoo hlab mos nyoos, txhua zej zos toj siab, pog txiv khawb txiv duaj sis lwb tawg nra tho, lees lees siab kho khuav rau lub xyoo tshiab. Ces txawm yog lub hnub nyoog rau peb Hmoob qheb kev lom zem nqaum paj nqaum nruas, ntaus tuj lub, dhia qaib pov moj pob, foom koob xyoo tshiab. Kev nqaum paj nqaum nruas dhia qaib pov pob twb tau peb Hmoob tshaj sij lim zoo dhau ntau tiam los. Luag cov laus tham kwv huam mas, thaum ntej peb Hmoob nyob poom poj koom ib thaj tsam los sij dav, npua raws ib tug dej los sij loj. Peb noj tsiab rau hnub 30 lub 12 hlis ntuj li pem haiv neeg. Tab sis vim ib ntu teb chaws lwj, peb Hmoob kov tsis tswm thiaj khiav tsov rog los zus ces qab teb, plag zus mus txhia laj roob siab chaw deb nyob twm cuab twm zos, tuav tsis ruaj hnub nyoog rau tej xyoo muaj ob hlis tshooj, es ib txhia zos thiaj noj tsiab dhia pob rau hnub 30 lub 11 hlis. Tej zos haj noj rau hnub 30 lub 10 hlis ntuj, vim dhau ntau xyoo ho muaj tej hlis tshooj ib ziag. Tiam sis feem ntau cov xav hiam feem ntau yog peb Hmoob mas yeej thuav paj tsiab huam hnub 30 lub 12 hlis ntuj li teb chaws. Nim no tau dag teb chaws pab maj thuav paj tsiab dhia pov pob rau ntau zos ntau xav koom ib tshav pob cia tsoom pej xeem tau nthuav vaj sua paj nruas thiab pov pob lom zem npoj ntws foom xyoo tshiab. No yog lub tshav pob tau hiam Diam Piam pab meej tsis peev qheb lom zem rau ntawm xav Nab Ws hiam Diam Piam xyoo tshiab 2018. Tshav qaib nim no rau pov moj pob mas haj nthuav kev vaj sua paj nruas thiab ib txhia kev sib lwv ntaus tuj lub, tuav ncuav, hais kwv txhiaj, tshuab raj dhia qeej. Yog ceev li dhia paj nruas tau cov tub ntxhais hluas txhia xav zos coj tuaj sib lwv yim ua rau tshav pob lom zem npoj ntws ua rau tsoom txhua haiv neeg kuj tuaj nrog saib peb Hmoob lub tshav qaib. Peb Hmoob mas paj tsiab 30 xyoo twg twb tuav ncuav nplej ncuav nplaum cia txi poj koob yawm txwv. Yog ceev tej hnub nyoog mus dhia qaib rau lwm lub zos deb mas raug nqa ncuav nplej nrog faj foob nyob tsam tsis muaj tej yim txheeb ze ces ho muaj ncuav los ci noj. Vim thaum ntej tsis tau muaj kev tsheb, tsuas mus taw kuj tsis muaj tsev thab ntxwv muas noj haus. Vim li txog tsiab yeej tau tuav ncuav cia txi dab qhuas ib ke tau qhwv rau tej txheeb ze tuaj tsham yus yuav rov mus kev deb ho tau ncuav noj tog kev. Ua li tej hluas yuav mus dhia pob lwm zos deb ces yuav qhwv ncuav nrog faj foob thaum tshaib tau noj. Vim li hauv tshav pob no twb muab hauj lwm tuav ncuav ua ib kev lom zem sib lwv tuav ncuav ua txhab lom zem npoj ntws rau tshav pob. Hauv peb Hmoob lub tshav pob twg twb ntaus tuj lub, li ntawm no haj sib lwv ntaus tuj lub ntawm ntau lub xav zos. Tsis paub tsawg txheej dhau peb Hmoob yeej ntaus tuj lub rau thaum lub caij dhia qaib. Tej txiv neej yawg thiab luaj zus me yaus leej twg kuj nyiam ntaus tuj lub. Tsis yog ntawm no xwb, mas lub caij noj tsiab mus txog lub zos twg twb pom peb Hmoob ntaus tuj lub kub siab lug ntxhe roob hav. Tus ntaus raug tau cuab koob puav pheej haj huam xyoo tshiab, kuj li tus ntaus tsis raug mas nplua ib khob cawv los lawv yeej xyiv fab kub siab lug ntaus tuj lub cia dhau lub paj tsiab tsis nco khuv xim kev dhia ua si. Ib xyoos 12 lub hlis, peb kwv tij neej tsa Hmoob niam txiv kwv tij sawv daws tus laus tus hluas vam vam lub paj tsiab los quas lub niaj lub xyoo. Mas xyoo no peb niam txiv kwv tij sawv daws kuj sib zog khwv qoob khwv loo los puv txhab, tu tsiaj tu txhuv los puv nkuaj mas ua noj ua haus raws lub teb lub chaw. Ib zaug no kuj txog lub caij paj tsiab 30 hnub no, kwv tij neej tsa pem toj nram hav tus laus tus hluas tus hlob tus yau tuaj ntsia sawv daws dhia lub paj tsiab kuj zoo siab, mas muab tsiab noj tas mas sawv daws tus laus kuj cia siab mus yaum kwv tij neej tsa cov laus cov hluas mus ua qoob ua loo. Me tub me nyuam kuj muaj siab noj tsiab tas kuj yuav mus kawm ntaub kawm ntawv tau siab nyiam raws siab coj. Ziag no muaj nom muaj tswv los coj, muaj teb muaj chaw los hwj, mas peb kuj pom qhov zoo mas txij hnub no tod kuj muaj lwg ua tsaug ntau. Rab qeej txheeb tiam los yeej nrog nraim peb Hmoob lub neej. Tawm xyoo tshiab paj hmab paj ntoo tawg nra iab, suab qeej ho nrov doog nkawd ntxhe tshav pob, yaum tsoom poj tuaj koom dhia qaib nqaum paj nqaum nruas. Tab sis thaum ntej pej xeem teb lub neej luag txom nyem es luag ho kheev tshuab tej zaj qeej chim siab. Nim no muaj daam Xeev Fum coj kev, peb tau lub neej zoo, yus Hmoob twb tshab chiv tawm ntaus zaj qeej lom zem qhuas teb qhuas chaw, qhuas zej zos hloov tshiab, tawm qeej lom zem npoj ntws. Lub paj tsiab tej yawg laus tuaj tshav qaib tau dhia qeej, tau saib tej hluas tawm qeej twb los sij zoo siab thiab kub siab cob qhia tej hluas tawm qeej, tshov qeej kom yog hum li yus Hmoob txuj ci lom zem nqaum paj nqaum nruas faus xyoo tshiab. Kuv lub npe hu ua Xwm Xeem Muas nyob ntawm xav Nab Toog uas kuv tuaj koom nkawd lom zem hnub no kuj lom zem kawg nkaus thiab kuv pom zoo hais tias tsoom nom tswv lawv kuj npaj lub tsiab peb caug rau peb Hmoob kuj zoo kawg nkaus li. Peb Hmoob kuj vam meej zuj zus lawm, vam thiab cia siab hais tias sawv daws tuaj koom kev lom zem rau hnub no, tuaj dhia qeej dhia pob nqaum paj nquam nruas hnub no los kuj yog ib qho ua rau peb sawv daws kawm mus lawm tom ntej kom siv zog peb lub neej ces ib tsoom nom tswv yuav hwj peb cov Hmoob mus lawm txhua txhua tiam kom vam meej li no mus lawm tag peb ntaj neeg Hmoob kom peb rau siab hais tias mus txog hauv vaj hauv tsev los sawv daws mus khwv noj khwv haus kom tshaj no saud peb thiaj muaj hau kev lom zem mus lawm tom ntej. Lo lus kawg no kuv tsis muaj dab tsi, kuv tsuas yog tias thov kom peb Hmoob sib hlub thiab koom nom tswv txoj cai mus lawm yav tom ntej kom vam meej tshaj no ntxiv. Ua tsaug. Dhau kev lom zem sib lwv txuj ci dag zog dhia vaj sua, zaj qeej yaum tsoom poj tuaj nqaum paj nqaum nruas xaus, ces yog lub hnub nyoog pib dhia qaib pov moj pob. Dhia qaib pov pob yog ib kev lom zem ntawm huv si laus hluas me xyaum peb tsoom Hmoob. Txawm yog li, es dhia paj tsiab nqaum paj nqaum nruas xyoo tshiab muaj ntau kev lom zem, tab luag tsuas muab lub npe tshav pob dhia qaib tshav qaib rau huv si txhia lub tshav qaib dhia qaib pov moj pob hauv txhia zos Hmoob peb txheej laus puag tiam los. Hom kheev mas hauv tshav pob tau thawj zej thawj zos tsa ib tug niam tshav qaib. Niam tshav qaib nrog poj neeg hluas hauv zos nrhiav tshav puam ua tshav pob. Tus niam tshav qaib yog ib tug ntxhais hluas nkauj paub qab hau thoob cai los kav tshav pob, thiab mus txhib hu tej ntxhais tub ntxhais hluas pov pob. Tej tus tawv tsaig mas haj rub tes lawv thiaj los pov pob. Hom kheev mas rub cov txiv neej sawv ib sab, cov ntxhais poj niam sawv seem sab koom tig ua ke pov pob. Tej txiv neej twb muaj poj sev thiab poj niam muaj txoog muaj zag, ces luag kev pov pob kev tham pem twb taws sib qhia txoj kev ua noj ua hnav tab cuab tab yig lossis hais kwv txhiaj sib lwv. Ho tej hluas tub hluas ntxhais mas lawv kev pov pob kev tso daj luag, yog tsis phim haum ces kuj pov me ntsis ho mam so, ces mam ho mus pov dua rau lwm tus yus nyiam. Luag txheej laus thaud mas haj swb pob. Swb pob mas yog yus ua pob poob ces yuav mag hais ib zaj kwv txhiaj nqee zoo lossis kwv txhiaj chib. Yog hais kwv txhiaj kuj tsis yeej mas mag muab puav pheej rau yus tus kwv luag. Vim li qee tus pov ib hnub haj mag hle tag huv si, tw siv, tooj npab, kauj xauv, kauj nyiag, sij hawm teev tsoov. Qee tus swb loj mas haj mag hle luaj zus tsho rau tus phooj ywg. Tej nkawm pov mob siab lawm mas pov tsheej tag hnub tsis xav so. Peb Hmoob mas tsis muaj kev dab tsi ho yuav lom zem cuag li dhia qaib pov pob. Vim no tsis yog ib kev lom zem haus xyoo tshiab xwb, mas haj yog ib lub caij lub nyoog rau tej tub ntxhais hluas poom poj ntaus kwv luag, nrhiav phooj ywg, xaiv txwj nkawm. Ib xyoos 12 lub hli ntuj zeeg khwv li muaj xya hnub nyob poom poj pov pob ua si thwj siab nyiam. Vim li txhia tub ntxhais tsis cia nkim hnub nyoog, lawv tag siab tag zog dhia qaib pov moj pob, hais kwv txhiaj plees nkauj nraug, ua suab sab daj luag ntxhe zej zos, txuam caij ntuj tshiab, txhua ntsis hmab ntsis ntoo hlab mos nyoos, txhua tsav paj tawg nrag tho, txuam rau txhua cev paj sam tshiab ua rau tshav pob lom zem npoj ntws. Nyob zoo, ntawm no kuv lub npe hu ua Suab Yis xeem Vaj no, kuv nyob rau puag pem Mees Chas tuaj na. Peb tab tom tuaj dhia peb caug rau lub zos, lub xav Nab W no yom. Ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb. Peb tej tsiab peb caug no yeej muaj ib txheej dhau ib tiam uas cov laus tseg los thaum ub los lawm. Peb noj peb caug rau hmo peb caug na yom, lub 12 hlis ntuj. Xyoo no yog xyoo 2018 na yom, nyob rau lub xav Nab W no peb tuaj noj peb caug rau ntawm no. Xiab ib xiab ob xiab peb xiab plaub ces peb yeej pib dhia peb caug lawm na. Es kuv nyob deb deb puag pem Mees Chas los kuv twb tuaj koom thiab. Peb cov mus kawm ntawv los yog cov nyob hauv tsev ces yeej qhov vam tshaj plaws ces yog vam qhov dhia pob dhia peb caug no ntag na. Diam qaib pov muaj pob tsis yog rau tej hluas tub hluas ntxhais ntau phooj ywg xaiv txwj nkawm xwb, mas no kuj yog ib kev lom zem qaum paj nqaum nruas rau huv si tsoom Hmoob. Vim li luaj zus tus laus tus hluas kuj tuaj pov pob npoj ntws ntsia yam xws li luag sis lwv tsoom paj zam, tiab dawb cim rau cov ntxhais Hmoob dawb, tiab liab yog cov ntxhais Hmoob sib, tiab xiav yog cov ntxhais Hmoob lees, Hmoob dub, Hmoob suav. Cim meej peev xwm kob xwb xaws tsoom paj zam tswv yim ua tooj npab kauj xauv, nrhiav paj ntaub laug twg siv ua phim zam, ua zoo nkauj rau tib neeg. Dhau no kuj pom tau yus haiv Hmoob lub neej thooj siab, vim txawm yog yam Hmoob twg nyob lub zos twg los tau txiam yus siab nyiam tso tshav xaiv tshav pob, hu nrog leej twg pov twb tau, tsuas yog pov pob tham pem kev lom zem, hais kwv txhiaj lom zem laug niaj laug xyoo. Tej hluas tub hluas ntxhais pov tau rau tus yus ntxim hlub, mas lawv kuj siab lug tham kev plees nkauj nraug, kev tis txwj tis nkawm tsis thuam txhais yam Hmoob twg hauj xeem twg. Tej muaj txoog muaj sev lawm mas lawv kev pov pob, kev tham sib qhia los kev ua noj ua hnav, txhim tsa lub neej zoo, thiab hais kwv txhiaj txhim tsa lub neej tshiab. Tej hluas nkauj tsis tau muaj txiv thiab hluas nraug tsis tau muaj poj niam mas tshav qaib pov muaj pob tseeb yog lub chaw lub hnub nyoog tim peev xwm xaiv txwj xaiv nkawm. Peb Hmoob noj peb caug txhua txhua lub xyoo, yog li nyias noj nyias lub zos xwb ces kuj tsis muaj kev lom zem dab tsi. Xyoo no kuv lub siab zoo siab tias peb tuaj ntawm no, lawv hu peb ob peb lub xav tuaj koom ke ces peb tseem muaj kev pov pob dhia qaib lom zem ntau tuj xws li ntau tuj lub tej thiab. Peb muaj ob peb qho ua si ib yam li no.